Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа ҳадырраҭара «Спорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит иаҳхысуа амчыбжь азы иаҳа иалаҳкааз аспорт хҭысқәа. Ҳаԥсадгьыл згәылаку ҳаԥсабареи ҳашәаԥыџьаԥи џьашьахәуп, уи аиҷаҳара ҳара иаҳуалԥшьоуп. Аԥсны ҳаспорт шәарыцареи аԥсыӡкреи рфедерациа цәгәырла аԥсыӡкразы ачемпионат есышықәса имҩаԥыргоит. Уи акырӡа игәы ҳалалуп. Сынтәатәи ҳачемпионат иаҳа излалкаахаз шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны ачемпионат амҩаԥгаҩ Ераст Гвираиа ихаҭа аԥсыӡкра далахәуп. Уажәы еилаҳкаап ари аицлабра шымҩаԥысуа. Ераст, ишԥамҩаԥысуа аԥсыӡкра? Иманшәалоума, аԥсыӡ ыҟоума? Ишыжәдыруа еиԥш, абыржәы иҳалагеит аҩбатәи атур. Макьаназы искыз маҷуп, аха сгәы шаанаго ала, иҵегь скроуп. Хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит, зегь шымҩаԥысуа азыҳәан сазхәыцуеит, убри аҟнытә макьана алшарақәа сымаӡам ибзиаҵәҟьаны акра, ишыздыруа еиԥш. Убри аҟнытә ҳахәаԥшып иалҵуа. Аха хар амаӡам, аԥсыӡ ркуеит, сҩызцәа зегьы-зегьы сахьынаԥшы-ааԥшуа хар рымам. Ишызбо еиԥш, зегьы ргәаԥхоит, аԥсыӡгьы ахәоит. Амшгьы шыжәбо еиԥш ибзиоуп. Еиҳарак убриоуп ҳзыцәшәоз, ақәура иалагар ҳәа, ма аҵаарақәа ҟаларц, аха зегь заманан иҟоуп. Аԥырхагара аҟынтәи иаԥырхагаӡамызт умак, аха ҳа ҳзыҳәан хәыҷык иуадаҩхон. Аԥсыӡгьы акра, насгьы амҩаԥгара, аиҿкаара, убри зегьы хәыҷык иаҳцәыцәгьахон. Ачемпионат аҵыхәтәантәи амш азы аԥсыӡкыҩцәа ԥшь-турк ирхысуеит. Уажәы аҩбатәи атур ацара иаҿуп, аԥсыӡкыҩцәа рыԥсы аӡаны, аԥсыӡ ацәгәыр иаҿашәозар ҳәа иазыԥшуп. Зҽалызкаауа аӡәыр дыҟоума алахәылаҩцәа рҟынтәи? Ааи, иҟоуп зҽалызкааша аҷкәынцәа, Москвантәи акоманда Only Spin. Убырҭ даара рхы бзианы иаадырԥшит, урҭ иацы еимҩаԥысыз аицлабрақәа рҟынтәи макьана актәи аҭыԥ ркуеит. Насгьы ҳҩызцәа Владикавказынтәи иааны иҟоуп акоманда, урҭгьы хар рымаӡам, урҭ аҩбатәи аҭыԥ аҟны иаауеит, макьана алҵшәақәа бзиақәа иаадырԥшуа. Ҳахәаԥшып, иҟало ҳбап иахьа амш анынҵәалак. Цәгәырла аԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгаразы 400 кьыла хыԥхьаӡарала 2000 цыра аԥсыӡ амлагәыр аӡҩыбжьа иалсуа аӡиас Кәадры иалаԥсан. Иҳәатәуп араҟа иара ахатә ԥсыӡ шамоугьы, аха уи шамахамзар имаҷны иуԥылоит. Иара аҭыԥантәи аԥсыӡ зкыз еиҳа илацәшәагьы иацлоит. Уажә араҟа иркуаз аԥсыӡ Бзыԥҭатәи акалмаҳа аарыхратә нхамҩа аҟынтә иаагоуп. Очамчыра араион абри аицлабрақәа ахаан имҩаԥысӡацызт. Очамчыра администрациа даара ацхыраара ду ҳзаҟарҵеит. Аӡиагьы ианаалоит, насгьы иара аӡы Кәыдры, зегьы аурысцәа абра аԥсыӡ зкуа аҷкәынцәа, зегьы-зегь Кәыдры, Кәыдры аӡбахә раҳахьеит, аха аӡәгьы аԥсыӡ имкӡацызт, убри аҟынтә ианааҳҳәа, абас, абас аицлабрақәа ҟалоит ҳәа арегистрациа ааҳартын, аҭыԥ зхалазырхәыз ограничение ҳаман, аҭыԥ арегистрациа анааҳарт, 15 минуҭ рыла арегистрациа ҳаргеит, избанзар, иаразнак арегистрациа зегьы-зегь ҟарҵеит, изҭахыз рацәаҩын, аха иаҳзамыркыз мап ҳәа рацәаҳҳәар акәхеит. Аха ҽазназын сгәы ишаанаго ала, хәыҷык иҵегь иҭбааны иҟаҳҵоит. Ахада аԥсыӡ шоуа жәымбои, аҭыԥк ааны иаушьҭит, аха уи ангылаӡом, ицоит, аҩада ицоит, алада илбаауеит. Убри аҟынтә иахьа ара иахәоит, уаҵәы иахәоит, рҽеиҭаркит аԥсыӡқәагьы. Аха сгәы ишаанаго ала, зегьы-зегьы абра зхаладырхәуа зегьы иргәаԥхоит, зегьы-зегьы аԥсыӡ ркит, аԥсыӡ зымкыз ҳәа аӡәгьы дсымбеит араҵәҟьа, иашазын. Ачемпионат рҽаладырхәит 12 команда. Командак хҩык аԥсыӡкыҩцәа алан, Аԥснынтәи фҩык, иара убасгьы Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә аԥсыӡкыҩцәа. Ачемпионат еиҿыркааит аԥсыӡкреи ашәарыцареи рфедерациа. Уи мҩаԥысуан ҩымш, мышкы ԥшь-турк ирхысуан, турк 45 минуҭ ицон. Краснодарынтә иааз Антон Федоров аԥсыӡкратә спорт дазҟазоуп, жәпакы атәылақәа рыҟны аицлабрақәа ихы рылаирхәхьеит. Ҩынтәны Урыстәыла дачемпионуп. Хәышықәса ҵуеит ҳтәыла даҭаауеижьҭеи. Амшын Еиқәеи аӡиасқәеи рыҟны аԥсыӡкра дазҿлымҳауп. Уи адагьы иҳәеит аԥсуа аӡиас аҟны аԥсыӡкра даара ишанаало. Ну, обычно рыбалки ты ходишь, гуляешь по лесу, слушаешь птичек, полавливаешь в своё удовольствие форельку. Здесь ты уже соревнуешься с ребятами, тут уже другой азарт, адреналин. Ты бегаешь, прыгаешь, перемещаешься, думаешь, тактически думаешь, ну и, соответственно, твоё мастерство сразу заметно, вот, становится нужно. Да. А мы ловим, отпускаем всегда, да мы даже по природе гуляем, ловим, отпускаем, тоже с безбородыми крючками, чтобы не травмировать. Ну, не так много форели, скажем, в реках такой. Ну и плюс то, что мы выпускаем рыбу, она здесь останется, она уйдёт в кодор, уйдёт, ну, в общем, она ассимилируется, будет продолжать. с рыбалкой жизнь связана, поэтому и занимаюсь таким. Ну, больше для меня путешествие главное, на самом деле. Я уже, наверное, наигрался. Да много по миру. Я сейчас, вот сейчас в Шри-Ланку поеду ловить жетишек. Там в прошлом году там на Кипре, на Египте. Ну, по разным странам тоже интересно рыбу ловить. Но уже щуку с окунем, потому что судаком уже, ну, такое себе развлечение. Аспорт ԥсыӡкраҟны раԥхьаӡа ԥҟара хадас иҟоу аԥсыӡ анырклак аԥсы еиқәырханы аӡы иарҭароуп. Убас шаҟа цыра ркыз аҟара аӡиас иҭарыԥсуеит. Аҩныҟа агара азин рымам, уи алагьы аԥсабара аиқәырхареи аиҷаҳареи аадырԥшуеит. Ԥҟаран иҟоуп излаукуа, абри аркьыцқәа излаукуа, уи специально спортивный ҳәа изышьҭоу ауп. Абри ацәгәырқәа, ацәгәыр, ари ишыҟоу жәбома, иалоуҵаргьы ибзиа имарианы иалоухуеит, избанзар иамаӡам ац, аԥсыӡ аԥырхага анаҭаӡом. Убри аҟнытә аԥсыӡ иукыз ианаушьҭлак аԥырхага амаӡам. Убри аҟнытә абри аԥҟара ишаҳәо спортивный снасти ҳәа изышьҭоу, убри алоуп излауку аԥсыӡ. Уа ирацәоуп иуқәу, уа ахәаҷ асахьа змоу, нас аԥсыӡ сахьа змоу, уи алых уауеит, нас анахь-арахь уахәаԥшуеит, иалухуеит, иаҳа иахәо, иаҳа иагәаԥхо. Убри аҟнытә иақәнаго, иаԥызҵаауеит уажәы, абри колебалка ҳәа изышьҭоу ала искуеит, аха макьана акгьы сзымгац. Угәы ҟанаҵоит, иукуеит, қьаф унаҭоит, нас иугәаԥхоит. Убри аҟынтә иара аԥсыӡ ԥырхага аумҭароуп. Абар, абар, ижәбома абра аԥсыӡқәа ҵаҟа-ҵаҟаҵәҟьа иахьцо? Ераст Квираиа иазгәеиҭеит ачемпионат аԥҟара еилагарада ишымҩаԥысыз. Аӡбаҩцәа ракәзар, есышықәса арахь ааԥхьара рырҭоит зыҩаӡара ҳараку аҟазацәа. Аԥсыӡкыҩцәа хымԥада зегьы рлацәшәақәа еиԥшӡам, избанзар аӡиас аҟны иҟоуп ҭыԥк аҿы аԥсыӡқәа рацәаны иахьеизо, уи аҭыԥ иақәшәаз иқәҿиоит. Убас алахәылаҩцәа аӡиас ахықәан иахьгылоу рҭыԥ лассы-лассы ирԥсахуеит, ирку аԥсыӡ хыԥхьаӡаралагьы еиуеиԥшым. Я, если хочу на рыбалку, я сажусь в машину, с Краснодара приезжаю сюда, и тут 5 дней рыбачу. Днём на форели, вечером в море. Сибаса половить. Ну, раза четыре-пять в году приезжаю сюда, в Абхазию, да. Вот. И в основном на Скурчи я останавливаюсь. Я вообще адзюбжинский почти. Да, у меня здесь брат живёт, я постоянно приезжаю в гости, отдыхать и на рыбалку, и на море. Всё вместе делаем. Ашәарыцареи аԥсыӡкреи рфедерациа ҳазҭоу ашықәсазы Амшын Еиқәа имамзаргьы аӡиас ҩаԥшара рҭыԥқәа рыҟны аспорт ԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгара шырҭаху атәы рҳәеит. Иара убасгьы агәра ганы иҟоуп Китаинтәи аԥсыӡкыҩцәа рхы аладырхәраны ишыҟоу. Урыстәыла аспорт аминистрра иақәнаго азакәан рыдыркылар ҳтәылаҟны аспорт ԥсыӡкразы Кавказ ахраҿы амҩаԥгаразы алшара ҳауеит ҳәа азгәарҭеит ҳфедерациа ахадара. Уажәнатә уи аҽалархәразы агәаҳәара аадырԥшуеит Урыстәыла, Ермантәыла, Белоруссиа, Узбекистан, Ҟазахстан, Китай уҳәа жәпакы атәылақәа. Ахәԥшӡазоуп сзааз, ахәыҷы дсыманы, агәыблыра иоуразы. Иашаны Аҟәа аҷкәынцәа ркоманда ҳадгылоуп. Иара абри изӡбыз, иҟарҵаз, ируа даара иара Аԥсны азыҳәангьы ибзиоуп, аҿар рзыҳәангьы ибзиоуп, избанзар, ари ауаҩы, ари занааҭ, ус профессианы уи идикылом, аха аԥсҭазаара азыҳәан, аиашара азыҳәан даара ибзиоуп, избанзар, аҿар абри рбар, изқәа иаарҟәаҵны абри аусқәа, ампыл асра, аригьы спортуп, аригьы бирҵәыроуп, абри зегьы аҿар рзыҳәан даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы иара Аԥсны аԥсабара азыҳәан абарҭ аҷкәынцәа иӡбны иҟарҵеит абри аусура аамышьҭахь, абри изҿу. Нас абри аԥсыӡ зегьы абра Аԥсны иаанхоит, аӡқәа ирҭалоит. Ҳара иаҳдыруеит, ҳаӡқәа аԥсыӡ иҭаз зегь ҭаҳшьааит, абас ала арҿиарақәа ихырҿу даара сгәы иаахәаны сыҟоуп. Ачемпионат азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥқәа ҩба ргеит Москватәи акомандақәа, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аахыҵ Уаԥстәылатәи акоманда. Аспорт ԥсыӡкра иадҳәалоу ауаа аԥсабара аҟны рыԥсы ршьозаргьы, аԥсыӡқәа ԥырхага рырҭом. Аԥсыӡ ркыргьы иоурыжьуеит, убри ауп ԥсыршьагасгьы, зҿлымҳарасгьы ирымоу. Иаҳхысыз амчыбжь азы Красноиарск имҩаԥысит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Иван Иарыгин ихраҿы агаразы жәларбжьаратәи атурнир. Иара иалахәын 11 тәыла рҟынтә 300-ҩык иреиӷьыз аспортсменцәа. Уи Урыстәыла, Белоруссиа, Молдавиа, Киргизиа, Узбекистан, иара убасгьы Ҭырқәтәыла, Марокко, Бырзентәыла, Иран, Египет, Монголиа. Ари атурнир Урыстәыла иналукааша еицлабран иԥхьаӡоуп. Араҟа 65 кьыла зкапануаз рыбжьара дықәгылеит аԥсуа спортсмен Даниил Харчлаа. Аџьаз медалгьы иҽаԥсеитәит. Ҳаспортсмен ԥшьеиԥыларак мҩаԥигеит, хеиԥыларак рыҟны. аҟны адунеии Европеи раԥхьахәқәа ириааихьоу ақәԥаҩцәа ираԥигеит. Афиналтә бжатәи еиԥылараҟны Харчлаа маҷк изымхеит. Даҵахоит адунеии Европеи рчемпион, аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны аԥхьахә згахьоу Хаџьмурад Рашидов иҟны. За третье место награждается Даниил Харчилава, Россия. The bronze medal is awarded to Daniil Kharchilava, Russia. Иҳәатәуп, Даниил Харчлаа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла дшачемпиону. Европа аԥхьахә даиааихьеит. Уажәтәи аамҭазы аспортсмен Калининградтәи аолимпиатә резервтә школ аҟны аҵара ицоит. Раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Размик Алабиан иоуп. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизго акоманда Аҟәа ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ Локобаскет ашколтә лига ачемпионат аҟны. Уи мҩаԥысит Ставрополь ақалақь. Араҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылеит ҩ-командак. Аспортсменцәа рлыҵшәақәа ртәы шәзеиҭалҳәоит Адица Саӷариаԥҳа. Амҵәышәымпыл азы ҩ-турк рыла ишьақәгылаз Локо Лига алԥшааратә еицлабра еиҿкаан Аҟәа ақалақь Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы. Аицлабра иалахәын арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ԥшь-командак рыхәмарҩцәа гәыԥ-гәыԥла еихшаны. Аҩбатәи атур аартуа аспортсменцәеи аиҿкааҩцәеи аманшәаларақәа рзеиӷьеишьеит ирзыԥшыз ахәмаррақәа рҿы Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Шларба. От лица федерации я всех рад вас поприветствовать. Мы знаем вашу красивую, яркую игру. Мы ждём, что вы её будете демонстрировать, будете тактичными, уважительными друг к другу. Я пожелаю вам красивой, яркой, хорошей, успешной игры, и пусть победит сильнейший. Ахәмаррақәа рҿы еицлабуан Аԥсны араионқәа рыҟны еиҿкааз амҵәышәымпыл азы атурнир аҿы иалкаахаз акомандақәа рыхәмарҩцәа. Анаҩс ареспубликатә хәмаррақәа рыҟны зҽалызкааз акомандақәа рыхәмарҩцәа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи гәыԥ-гәыԥла еихшаны Аҟәатәи еизго акоманда ахәмарра мҩаԥнагеит Ставрополь имҩаԥгаз аицлабрақәа рыҟны. 20-го, 21-го мы провели республиканские игры между всеми городами Республики Абхазия. К сожалению, не все команды смогли приехать по разным причинам. Наша команда, город Сухум, сборная девочек и мальчиков, выиграла этот турнир. Тем самым получила поездку в город Ставрополь на Северо-Кавказский финальный, ну, финальный округ. Там мы сыграли в финале. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи еизго аҭыԥҳацәа ркоманда акапитан Алекса Кәыҵниаԥҳа Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ Локо Баскет ашколтә лига ахәмаррақәа рыӡбаҩцәа иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа дшалыркааз. Конечно, было очень мало времени, чтобы сыграться с девочками. Мы не все в одной команде играем. Но, мне кажется, у нас получилось это сделать. В республиканском турнире мы отлично сыграли, взяли первое место и уже отправились на игры в Ставрополь, где тоже первые две игры мы так немного не уверены были, но позже мы сыгрались, и у нас уже пошла другая игра, намного лучше и сильнее. Меня признали лучшим защитником, я вообще не ожидала, потому что, честно сказать, лентяйка, не люблю играть в защите, это очень сложно, но я была очень рада и не ожидала такой награды. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ ашколтә лига иалахәын Аҩадатәи Кавказ иаҵанакуа амҵәышәымпыл азы аспортсменцәа ркомандақәа жәпакы. Араҟа агәыԥтә хәмаррақәа рҿы Аҟәатәи еизго аҭыԥҳацәа ркоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Девочки сыграли в группе очень неплохо, взяли второе место. Тем самым мы вышли на полуфинал, где мы уступили Карачаево-Черкесии и уже за бронзу сыграли с командой Владикавказа. И уверенная победа нашей команды, такое впервые как бы в Локо-лиге у девочек. Мы так далеко никогда не забирались и показали хорошую игру. Причём две четверти мы шли прям вровень. У нас были качели, одно очко они поведут, мы ведём, то есть лидерство менялось. И уже в третьей, четвёртой четверти переломили ход матча, и уверенная победа нашей команды. Тем самым мы стали бронзовые призёры. Аҭыԥҳацәа реиԥш арԥарцәагьы имҩаԥгаз аицлабрақәа рыҟны рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ хада Николаи Гущин. Ребята тоже выступили, я скажу, что неплохо. У ребят, можно так сказать, что уровень был чуть-чуть посильнее, потому что всё же там были ребята, мы смотрели, и за 2 метра были, прям вот такие колоритные, огромные парни были. Наши ребята, я скажу, что выглядели неплохо, достойно, взяли пятое место. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ имҩаԥнагаз аицлабрақәа зынӡа ирылахәын 15 команда ҩ-гәыԥкны еихшаны. Семь было команд у девушек, восемь у мальчиков, да. Они были разбиты две в группы. В одной группе было четыре команды, это в нашей группе было, а в другой группе было три команды. То есть это система игры такая? Да, то есть с каждой группы выходит по две команды. Остальные две команды как бы играют за пятые и шестые места. Последняя команда покидает турнир. То есть в позапрошлом году у нас так и было. Мы сыграли все три игры, все три игры проиграли, и мы как бы вылетели с турнира. А в этом году вот мы показали достойный результат, я считаю, что. Хотелось бы поблагодарить генерального спонсора железных российских дорог Андрея Николаевича Пахутко, который предоставил нам такую возможность играть в его турнире. Это большой, скажу, такой скачок для наших детей. Мы один год пропустили там из различных причин, не могли участие принимать. Вот, в этом году мы возобновили. И благодарим вот всех, кто нас поддержал, кто нас помог. Иара убасгьы Николаи Гущин дазааҭгылеит раԥхьаҟатәи ртурниртә еизшара хҭысла акырӡа ишбеиоу, рыгәҭакқәа шырацәоу. У нас сейчас должен пройти турнир в городе Лабинск. Мы ежегодно туда ездим уже 10 лет. Постоянные туда уже гости, так скажем. Вот, туда собираемся. Мы планируем провести чемпионат Абхазии среди женщин, первенство города Сухум открытое, чтобы все наши столичные все города могли принять участие. Потом мы планируем провести, сейчас будет между школ соревнование детское, тоже как бы дети будут показывать, чья школа лучше города Сухум. Потом мы планируем поехать в город Туапсе. Амҵышәымпыл азы атурниртә еизшара инақәыршәаны ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоу ахәмаррақәа алԥшааратә ҟазшьа рымазаауеит. Избан акәзар, арҭ аицлабрақәа рҿы зҽалызкааз аспортсменцәа Аԥснытәи еизго акоманда иаларҵоит. Анаҩс Ҭырқәтәыла итрадициатәны есышықәса иазгәарҭо ахәыҷқәа рымшныҳәаҿы имҩаԥысраны иҟоу атурнир рхы аладырхәуеит. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Агәыӡера ихыркәшахеит напышьашәалатәи аиндаҭлареи акаратэ шиҭе-риуеи рзы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә акареи рзы аицлабрақәа. Уажәшьҭа ԥшьынтәуп ари аҩыза аицлабрақәа ҳтәылаҟны имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа уи рҽаладырхәит 100-ҩык рҟынӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьыз аспортсменцәа. Ачемпионат алҵшәақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аиҿкааҩцәа иазырыӡбеит напышьашәалатәи аиндаҭлареи акаратэ шиҭе-риуеи рзы зныҭрасала еицымҩаԥыргар Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабра. Арҭ аспорт хкқәа рыԥҟарақәа ишырҳәо ала иҟоуп аиԥшымзаарақәа реиԥш еизааигәоу аԥҟарақәагьы. Аицлабра еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә иреиӷьыз 100-ҩык аспортсменцәа. Ачемпионат аартра рыдиныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Аԥсны акаратэ шиҭе-риу афедерациа ахада иҳәеит ас еиԥш аицлабрақәа ԥшьышықәса раахыс ишеиҿыркаауа ҳтәылаҟны. Ари шиҭе-риу аправила хәыҷык ҽакала иҟоуп, уи аҟара гәыхшара ауӡом. Ари анапышьашәалатәу анокдаун ҟалоит, анокаутқәа ахьыҟало, убри аҟынтәи иаҳа абри анокаут, анокдаун змоу, иаҳа интерес ӷәӷәа асҵаны иарку, убри аҟынтәи ахәыҷқәа убрахь иаҳа зҿлымҳа рыманы иоуп. Абри традиционный ҳәа сызҿу абыржәы, избанзар, уа хәыҷык иаҳа иџьбарашәа иоуп, ани ВКФ аҵкыс, ВКФ ҽакала иоуп. Еиԥшызаарас ҳәа ирымоу акимоно мацара ахьыршәоуп. Уахьгьы иршәуп акимоно, арахьгьы иршәуп. Аха абри ведение боя рымҳәо еиԥшӡам. Ара уажәы напышьашәала уа ақәԥара ауп. Дыкны духәаҽыр ауеит, болевой моментқәа ауп. Ари акаратэ аҿы уаҟаҵәҟьа напыла-шьапыла мацара уқәԥоит, иукәшоуп иҟоу. Напышьашәалатәи каратэ шиҭе-риуи рыхкқәа ҩ-уарҳалк аҟны хаз-хазы аицлабра мҩаԥысуан. Доусы дзызҟазоу хкы аҟны дықәгылон. Ачемпионат аӡбаҩ хада Али Гәарамиа иҳәеит аицлабра иалахәу рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу адунеи, Европеи Урыстәылеи рчемпионцәа. Са исымоуп Урыстәыла иааиқәахьоу, уажәы, ҿырԥштәыс иуҳәозар, уи Ҭарԥҳа дсыман Вероника, чемпион даиааихьеит, Европа ачемпион даиааихьан. Нас, уажәы аӡӷаб дсымоуп, Фезоглы Вероника ҳәа, уигьы, убригьы ирацәаны аԥхьахәқәа лгахьеит, Урыстәылагьы чемпионхахьеит. Ну, абра исымоуп аҷкәынцәа Урыстәыла ицо, и Аԥсынтәылагьы чемпионхацәа ирацәаҩны. Напышьашәалатәи аиндаҭларазы Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Ваграм Алексаниан хәҩык иаӡамҭацәа ари аицлабраҟны ихьӡара бзиала иқәгылеит. Азыҟаҵаҩ хада далацәажәеит напышьашәалатәи аиндаҭлара аԥҟара хадақәа ртәы. Иара убасгьы иҳәеит аицлабра аԥҟареилагарада ишымҩаԥысыз. Рукопашный бой бывает три вида. Один вид рукопашный бой — это МВД, это по-судейски совсем другой. Рукопашный бой армия — это совсем другой. И полноконтактный рукопашный бой — это совсем другой. Здесь проводится по правилу МВД. Это который самый лёгкий. Чуть труднее по армейскому рукопашному бою, а ещё чуть побольше труднее — это полноконтактный рукопашный бой, потому что там разрешается и затылок бить, и ногами добивать в партере. Разница в этом. Позвоночник тоже разрешается. Полноконтактный рукопашный бой, я могу объяснить, что более труднее и страшнее, так скажу, чем ММА. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы рҟазара аадырԥшуан. Акарате шиториу ахырхарҭаҟны иқәгылоу аспортсменцәа азин рымоуп напышьашәалатәи аиндаҭлараҟны аҽалархәра. Я выигрывал соревнования в Сочи, становился призёром мира. У Алексанян Ваграм Балабековича я занимаюсь 6 лет. У нас были стабильные тренировки у Алексанян Ваграма Балабековича. Мы занимались через день и готовились к турниру. 5 лет занимаюсь уже, 18 побед имею. На тренировку меня привела бабушка. Мама не хотела сперва, но бабушка говорит, что я буду её вести, говорит, каждый раз, и мама согласилась. Нет, я очень люблю этот спорт и хочу дальше посвятить себя этому спорту. Иԥҟарадатәиу напышьашәалатәи аиндаҭлара хкқәа рҟаза Алиас Ҷанба дықәгылеит 75 кьыла зкапануаз рыбжьара. Иҳәатәуп, аспортсмен икапантәи иқәратә категориа иақәнаго аспортсмен шамахамзар Аԥсны дышмаҷу. Иԥҟарадатәиу аиндаҭларатә хказы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Хәынтә Урыстәыла ачемпионат даиааихьеит, 25-нтә Аладатәи Урыстәыла ачемпион, Евразиа ачемпион ҳәа ахьӡ ихҵоуп. 20 лет выше, возрастные, нету соперников. Вот. Тут соперник, у него хорошие данные на чемпионате мира по боям без правил, тоже выигрывал. Вот. И мы сейчас главный бой, попросили меня, главный бой, чтобы все увидели, чтобы у молодых был интерес. Ачемпионат аихшьалақәа рыла напышьашәалатәи аицлабраҟны еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Емир Фезоглы, Алик Чантуриа, Сергеи Барцыц, Ника Кәарцхиа, Ника Џьобава, Бека Џьобава, Иракли Гамсаниа, Арсен Чиликиан, Артур Акопиан, Сабина Данелиа, Александр Дамирџьоглы. Ҳара ҳкоманда иахьӡуп Беркут. Уа иалахәуп Очамчыра ркоманда, Агәыӡера, Иуарча ркоманда. Сара акарате салоуп 10-бжаки шықәса. Актәи аҭыԥқәа 22 цыра раҟара сымоуп, точно исзыҳәаӡом. Аҩбатәиқәагьы ахԥатәиқәагьы згахьеит. Акарате шиториу алыҵшәақәа рыла арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара ахьтәы медалқәа ргоит Александра Гогиа, Нала Кагәбаԥҳа, Ариана Данелиа, Вероника Фезоглы, Сандро Агрба, Давид Казариан, Демиан Амқәаб, Алекс Изориа, Саба Басариа, Аслан Акаба, Имзар Асланӡа. Аԥсны ачемпионат иаԥхьахо агареи рзы аицлабра еиҿыркааит аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Урҭ рыхьӡала зҽалазкааз аспортсменцәа зегьы аиааиратә ҳамҭақәа ранашьан. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа ахәашанӡа.